The Knight's enchantment. An alluring veil has forever held us within its mystical grasp. It beckons as if whispering secrets known only to the nocturnal hour, urging our souls to traverse into deeper realms of inner contemplation. A tender and soothing melody guides us gently into the embrace of serene slumber. Music that paints vibrant vistas upon the canvas of our minds. And within the echoes of a single song, our souls are stirred to dance upon the waves of restlessness. In the forthcoming 2 hours, four navigators craft a playlist to bestow upon you the gift of musical joy. J-Wave, the universe. Tonight's navigator is Taiko Onuki.2024年の6月12日 J-WAVE THE UNIVERSE 水曜日ナビゲーターの大貫妙子です。絵本書きもいただいているのでご紹介します。上野よしこさんからいただいてます。大貫妙子様、今回ラジオが始まりウキウキ過ごしているリスナーの一人です。最近 J-WAVE にへきえきし、ここは大きくがなんかね、ヘキエキスってあんまり言うと怒られちゃう。他曲を聴くようになっておりました。最近のヒットソングもチェックしていますが、太鼓様の選曲は素晴らしく、何度も聴いてしまっています。エッセイも大好きでしたので、曲の間のおしゃべりも楽しみです。差し障りなければ、私住んでる葉山ですね。葉山の暮らしと食、音楽についてお聞きしたいです。またお手紙書きます。ということで。ありがとうございます。ヘキヘキってのは良かったねそこにこだわる私いやもう本当にね、選曲、まあ独断でっていうか自分の本当に好きなもの、まあでも丁寧に選曲はしようと思っているんですけれども、だいたいラジオってそのもう昔からラジオを聞いて、まあ新しい曲と出会ったりとかっていうことが多かったので、まあ、そこが一番大事なので、いわゆるその、なんていうのかしら、こう、どうでもいいような話で盛り上がっているのが、うん、そうなんだっていう感じになったので、まあ私はあまり余計なこと言わずに、一生懸命自分が聴いてきた、おすすめできる音楽で構成しようと思って続けておりますので、これからもよろしくお願いします。ということで、ここからの2時間は私、大貫妙子の構成選曲でお送りします。今夜は最初のパートは、ブラジルサウンド特集をお届けします。デビュー当時はジャズピアニストとして活動していたセルジオ・メンデスが1966年にブラジル66結成を発表されたのが1966、1966年ハーブ・アルパート・プレゼンツセルジオ・メンデス&ブラジル66ですが、これ私聞いたの中学3年の時なんですけど、私に兄がいまして、6歳ぐらい上の。で、その、まあ、彼が買ってきたんですかね。私中学3年だから自分で買った覚えはないんですけど、もう一番最初にハマったのがですね、このセルジオ・メンデスとブラジル66のこのアルバムなんですね。ですので、今日は私のまあルーツにはならないんですけれども、この、音楽を聴いていただきたいと思います。マシケナダ、ワンノート3番スパニッシュフリー、ザ・ジョーカー、君に夢中、ティン・ドンドン、デイトリッパー、美味しい水、スロー・ホット・ウィンド、ガチョウのサンバ、ビリンバウ、お聴きください。
ス三番下に窓を避けるウェイサンパーエシティサンパーケミストジマラカトエサンマジプレトベイユサンバジプレトドマシキナタウンサンバコモエシタタベガハウFrente que eu quero passar Pois seu samba está animado O que eu quero é samba Este samba que é misto de maracatu É samba de preto veio Samba de preto du Mas que nada Um samba como este é tão legal Você não vai querer Que chegue no the same. They didn't see he's
cares, long as there is a jester, just a fool, as foolish as he can be. There's always a joker, that's a rule, but fate deals a hand and I see the joker is me. As long as there is a jester, just a fool, as foolish as he can be. There's always a joker, that's a rule, but fate deals a hand and I see the joker. Fez a turma toda gostar do sujeito bom,
de jinga, de samba. Tchim, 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 tchim. Faz o tamborim, tchim, tchim, tchim. E o viola faz tchim-dom, batendo igual o meu coração, tchim-dom-dom. Your love is rain, my heart a flower. I need your drink or I will die. My very life is in your power. Will I wither and fade or blossom to
de beber, água de beber, camarada. Água de beber. Alegremente, quen, quen, quando o mar reca o sorridente beijo, para onde eu também samba, pulsando, pulsando o manso. Gostou da dupla, fez assim, quen, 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 olhou pro cisne e disse assim, vem, vem, que o quadro tu ficará bem, muito bom, muito bem. Na beira da lagoa, por eu ensaiar, para começar, o tico-tico no fubá. A voz do pato, mesmo de sacato, jogo de cena com o canso era mato. Mas eu gostei.
teve final quando caíram na água, ensaiando o vulcão. Quém, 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 quém. Quém, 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 quém. Quém, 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 quém. O pato vinha cantando alegremente. Quém, quém, quando o marreco sorridente fez o barulho também. O samba, o samba, o samba. O ganso gostou da dupla, fez assim. Quém, quém, quém. Olhou pro cisne e disse assim. Que o barato ficará bem, muito bom, muito bem. Na beira da lagoa, ouro vai ensaiar para começar. Cuti-cuti-cu no fubá. A voz do pato era mesmo de sacato. Tchucu de cena com o canso era mato. Mas eu gostei do final, quando caíram na água, ensaiando o vulcão. Quém, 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 quém. Quem realmente bem não trai o amor que ele quer. Seu bem, quem diz muito que vai, não vai, e assim como não vai. Não vem quem de adianto de si, não sai, vai morrer sem amar. Ninguém, e o dinheiro de quem não dá, é o trabalho de quem não tem. Capoeira que é bom, não cai sem ele cai, cai bem. Birimbau, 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 birimbau. Capoeira me mandou dizer que já chegou, chegou para lutar. Realmente bem, não trai o amor que ele quer. Seu bem, quem diz muito que vai, não vai, e assim como não vai. Não vem quem de dentro de si, não sai, vai morrer sem amar. Ninguém, e o dinheiro de quem não dá, é o trabalho de quem não tem. Capoeira que é bom, não cai, sem ele cai, cai bem. Birimbau, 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 birimbau. Capoeira me mandou dizer que já chegou, chegou para lutar. Birimbau me confirmou, vai ter briga e chamou, tristeza camarada. Capoeira que é bom, não cai, sente ele cai, cai bem. Birimbau, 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 birimbau. Capoeira me mandou dizer que já chegou, chegou para lutar. セルジオ・メンデスとブラジル66聴いていただきましたけれど、もう、まあ、66年中学3年の時ですね。これもう私の兄がこのレコードを持っていて、いつ買ったんだろうと思うんですけど、当時それで私が初めてこの聴いたブラジル音楽がこのセルジオ・メンデスとブラジル66だったんで、もうこうすごく聴いたんですよ。もう空でも歌えるぐらいに。
ですので、今日はまず最初にかけさせていただきました。 J-WAVE THE UNIVERSE 水曜日は大貫妙子がお送りしています。いろいろ お便りというか、いただいてるんですけど、その中の一つご紹介しますね。ピーター・ラビッコさん、ラビッコさん、毎週楽しく放送を聞かせていただいています。妙子さん、質問です。今でもお米作りなどされてますでしょうか。今も妙子さんが育てた北小町入りの味噌、平原味噌って言うんですけど、は購入できるのでしょうか。できますよ。宣伝になるけど行ってもいいのかな。あのね、札幌にまほろばっていう自然食品のお店があって、まあ、そこのご主人も奥様もよく存じ上げてるんですけど、まあ、札幌に私も部屋借りてた頃があるので、そこで平原味噌くださいって言えばあります。私の写真載ってたかな。なんかこうおっかむりっていうのを今草取ったりとか田植えするときにこう顔に頭にかぶる子あるじゃないですか。知らないそれの写真、それをかぶっているちっちゃい写真が平原味噌のパッケージの上にのもしかしたらあるかもしれないです。どうだったかな、忘れちゃったけど。私この平原味噌、自然食品のまほろばさんからずっと購入しています。まあそれだけじゃなくて、まほろばさんのは自分の農園もやってらっしゃるので、そこの野菜とかを毎週土曜日に担当の方がいらっしゃって、その人に例えば玉ねぎとか小松菜とかそういうの今何があるのって電話して、あ、メール、ショートメールして、でこれがありますよっていうので全部送ってもらってるので、まあまあほろばでできているという私の体はそういう感じですけど、とてもいいお店なので、まあ札幌にいらっしゃる機会があったらぜひ寄ってみてください。ちなみにですね、ネットでも買えるそうです。今ディレクターが調べてくれましたので、美味しいですよ。まあいろんなもの入ってるんですけど、ぜひおすすめです。まずなんでお米を作ろうかなと思って、まあ都会に住んでいると、まあ米を作る、お米を作るところってあんまりないっていうのもあったのと、あと、まあそれが一番ですけど、食料危機が来たら何がなくては困るかって言ったらやっぱりお米でしょっていうことになって、友達とじゃあ米を作ろうということになって、そしてその友人のご主人の実家が秋田にあったので、でたまたまそこを使わせていただいて、結構広いエリアでお米作らせていただきました。何年ぐらいあったのかな、3年4年もうちょっとかな、もうちょっとだいぶ前になるんですけど、でもそういうなんていうのかな、人のつながりというか、とてもいい方で、その作らせていただいた田んぼの持ち主の方もで、田んぼを辞めてから随分ご無沙汰してたんですけど、でも時々電話したりして、でそこのお父さんお母さんがいて、まあお母さんは今ご存命なんですけど、でお父様が亡くなったっていう話が、まあ数年前かちょっと前です、ちょっと少し数年前よりもうちょっと前なんですけど伺って、その時にお父様が朝に毎日新聞を取りに行くポストに、それで新聞を取って帰ってきて、玄関のところってこう石みたいのがあってちょっと高くなってるじゃないですか、靴を脱ぐところがあって、まあ日本家屋、昔の日本家屋なんで、そこのところに座って新聞を片手に持ったまま座ったまま、こう腰掛けたままになっていて、で奥様がじっちゃんそんなところに座ってちゃダメだよって言ったら、その形のままで穏やかな顔で亡くなっていたっていうのを聞いて、もうなんか大往生以外の何者でもないと思って、本当に素晴らしいじっちゃんだったんですよね。まあ、残念でしたけど、まあいろいろほら
まあ、病気で苦しむ方もいろいろいらっしゃいますけど、本当に幸せな亡くなり方だなというふうに思ってます。お世話になりました。さてブラジルサウンド特集、続いてお届けするのはカルロス・ニュネスでアルボラーダ・デ・ロサリア、セウデ・ラ・イーニャ。私もよく存じ上げているアート・リンゼのプロデュースで、ガール・コスタでバイヤ・ミニャ・プレタ、そして続いてガール・コスタでエラティカ、風変わりの女という意味ですね。ジャヴァンでアホタード・インビデュード、そしてジャヴァン戦、お聞きください。Vai ter noite, vai fugindo, vem te aurora, vem te abrindo, que o teu rosto que sorrindo a sombra espanta. Canta, passarinho, canta, de polinha e pola, que o sol se levanta, polo monte verde, polo verde monte, alegrando as erpas, alegrando as fontes. Bem amada das meninas cantadeiras, bailadoras, reipanteiras, das velhinhas alegrinhas, das que sabem bem amar. Que o gaiteiro bem lavado, bem vestido, bem feitado, da gatinha acompanhada, a porta está chá. Cantor dos ares, baixaria, alegre, canta. Cantor dos ares, baixaria, alegre, canta. Cantor da aurora, alegre na chá. Cantor da aurora, alegre na chá. Canta.
Quem sabe talvez um dia ainda te encontre, minha musa. Distante, ferrugem.
estrada. O frio é o agasalho que esquenta, o coração gelado quando venta, movendo a água abandonada. Restos de sonho sobre um novo dia, amores nos vagões, vagões nos trilhos. Parece que quem parte é a ferrovia, que mesmo não te vendo te vigia. Na estrada, ah, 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 ah. E no mistério solitário da penugem, vê-se a vida correndo parada, como se não existisse chegada. Na tarde distante, ferrugem ou nada. De paixão, não há como.
você adorme-se. Eu levo a sério, mas você disfarça. Você me desabece, eu nessa de ouro. E me remete ao frio que vem lá do sul. Insiste em zero a zero, eu quero um a um. Sei lá o que te dá, não quer meu calor. São Jorge, por favor, me empresta o dragão. Mais fácil aprender japonês em Fry do que você decide se dá um. ザ・ユニバース水曜日は大貫妙子がお送りしています。私はもういろんなところでレコーディングしているんですけれども、まあ言葉が通じないとかもそんなことは関係ない。なんでかっていうと音楽があるからっていう。音楽もですね、譜面が読めなくて、私は読めるんですけど、読めなくてもどうにかなっちゃうっていう思いも結構海外でそういう経験もありますし、どうしようかなっていう時もあったけれども、結局いいものが出来上がってお持ち帰りしましたっていう経験も山盛りあるので、例えば言葉が通じないとかっていうのはもう音楽があればそっちの方が通じる届くので、だから海外レコーディングを海外レコーディングってなんか大げさだけど、別に飛行機乗ってそこに行くっていうだけの話なので、経験すれば経験するほど、特別なことではなくて、その人と本当にやりたいっていう気持ちを伝えることが自分からできれば、それでうまくいくっていうのは基本はね、っていうことだと思うんですよ。で、ブラジルなんかも行って、それで、いきなりブラジル行く前に、LA の、スタジオで、他のレコーディングをして、その後にブラジル行ったような記憶もあるんですけど、その時にオスカー・カストロネビスという、もう本当に有名な方ですけど、まあ、ギターも弾くし、プロデュースもアレンジも全部する方なんですけど、で、彼と知り合うことになって、そして、で、彼が、まあ、私の過去のものも聞いてくれていて、まあ、会うっていうことになってたんで、それで、すごく気に入ってくれて、で、いつも、タイコさんって言うんですよ。それで、本当に素敵な方で、そのオスカー・カストロネビスの協力もあって、で、ブラジルでレコーディングしようっていうことになって、そして、それにあたって、彼が、まあ、本当にいいミュージシャンを集めてくれて、で、できたのが、チャオというアルバムなんですけれども、まあ、私も本当にいろんなとこでレコーディングしているので、いつもよく、なんて自分は無謀な人間だろうとか思うんですけど、でももう好きになってしまうと、もう、なんて言うんだろう、もう絶対そこでレコーディングしたいとか、そういう気持ちが日常の自分の中からもう追い出すことができなくなって、で、まあ、恋と同じですね、恋する。なかなか人には恋しないんですけど、音楽にはね本当に恋しちゃう方なので。音楽ってさ、つまんない音楽持ってくとつまんない演奏しかしないんですよね。当たり前ですよね。そういうのすごいはっきりしてるので、だから
やっぱり曲を書くときにもそのいかに喜んでくれるかっていう演奏家がそういうのはすごく思うんですよね。まあ何でもそうなんですよきっと。まあ食事でもそうだしきっとね。また音楽ってやっぱりそこからこう演奏だけじゃなくて立ち上がってくるパワーみたいなものはやっぱり基本的に演奏家がやっぱりそれにこうなんていうのちょっとでもこう愛を感じるとか夢中にならないと絶対に成し得ないっていう今でも思ってるんで大事です。でまあそういうオスカーのガストロネビスの協力もあってできたこのチャオというアルバムから、ブラジルレコーディングのバージョン、LA でもちょっと撮ってるので全部ブラジルだったかどうかちょっとわからないんですけどね。これとりあえずブラジルレコーディングのバージョンを聴いていただきたいと思います。美しい人よ、小さなワルツ、ビリンバウド・ベン、プライア・リンダ、美しい浜辺っていう意味ですね。永遠の夏、オンジ・エスタ・ボッセ、ジャパン、メオ・ナムラード、私の恋人という。聞いてください。
Onde está você? Se eu sou morrendo te esconder, onde eu vi você? Se a tua voz a chuva apagou.
J-WAVE THE UNIVERSE 水曜日は大貫妙子がお送りしています。ラジオネーム高坊さんからも、あ、高子さん、女性の方ですね、からもいただいてます。タワレコのポスターを見に行ったのですが、千葉の S10 がまだでした。そうですか。結構いい笑顔で笑ってますよ自分の写真本当に好きなのないんですけど、あのタワレコの笑顔は結構好きです。ピーターラビットと絵本の話とても良かったです。ありがとうございます。もっと絵本の話をたくさん聞きたいです。はい、そのうち、ご用意いたします。またお会いください。ありがとうございます。
いや、私の今後のライブの予定ですけれども、7月26日金曜日フジロックフェスティバル24に出演が決定いたしました。初めてです、音楽長くやってるけど初めてフジロックが呼んでくれた、フジロックが呼んでくれたわけじゃないですけど、そのチャンスが回ってまいりました。と言っても別に今までと同じことをするだけなんですけど、まあでも私がロックな人間であるってことが分かってくれて嬉しいです。ロックって別にロックンロールをやることがロックなわけじゃないですかね。生き方がロックかどうかっていう話なんですけど、楽しみにして、いらっしゃる方は来てください。そして、7月にコンサートピーターと仲間たち2024開催します。今年は東京大阪で3公演行います。7月3日、東京恵比寿ガーデンホール、ごめんなさい、チケットはソールドアウトになっていました。7月6日土曜日大阪ゼップナンバ、7月9日火曜日東京 EX シアター六本木で行います。ぜひいらしてください。そして昨年開催した大貫妙子コンサート2023の模様を収録した CD ブルーレイディスクを5月22日にリリースいたしました。アナログ LP も来月リリースとなります。よろしくお願いいたします。でその大貫妙子コンサート2023からライブ音源をお届けしたいと思います。でその前にメールをいただいているのでご紹介します。住吉さんの引き笑い、引き笑いってどういうの、ちょっとわかんないですけど、さんから、引き笑いさんからです。毎週タイムフリーで聴いております。大貫さんの曲で一番印象に残っているのは突然の贈り物です。高校1年の時初めてクラスメイトの女の子とお付き合いをして、お互いにカセットテープに好きな曲をダビングして送り合っていましたが、僕はその当時好きだったオフコースやスターダストレビューなど、そして彼女からはユーミンや谷山ひろ子さんなどをもらいましたが、その中に大貫さんの突然の贈り物がありました。僕よりもずっと大人びていた彼女、その後の別れを知っていたかのようにこの曲を選んだのでしょう。今ではその子もどこでどうしているか全く分かりません。花束も送っていません。もう35年以上前の昭和の終わり頃の話です。ぜひ番組でも聞きたいと思います。今週も頑張ってくださいということで、突然の贈り物を聞きたいということですね。なるほど、おかけしましょう。Cause
昨年開催しました大貫妙子コンサート2023の模様を収録した CD ブルーレイディスクを5月22日にリリースいたしました。アナログ LP も来月リリースとなります。よろしくお願いします。まだありますよ。さらに2010年に坂本龍一さんと13年ぶりにタッグを組んだアルバム歌うも7月に初のアナログでリリースされます。このアルバムはですね、レコーディングはね、北海道のゲーモリスタジオっていうところで行ったんですけど、つい先日も北海道放送の仕事で行ってきましたが、もうその時のままで、本当に贅沢で、鳴りが良くて、いい木を使っていて、まあ、石なんかも埋め込まれているんですけどね。で、沢本さんが、そこでレコーディングした時に、私が先に、ついて、で、お迎えしたんですけど、難しそうな顔してやってきて、なんだろう、ここか、みたいなね、いつもそういう感じなんですけど。でも本当にすごく気に入って、そのスタジオがね、本当にいい思い出しかないですけれども、もう、ああいう、あんな贅沢なスタジオも、もちろん東京じゃ絶対作れないし、もう大切に大切にしてほしいと思いますね。ということで、そのアルバム、ゲーモリスタジオって、それで泊まることもできて、ご飯も出てくるんですよ。またその食事も美味しくて、ですから、ミュージシャンの皆様は、ぜひそこで、なんていうんですかね、ちょっとリハーサルに使うのはもったいないかな、とかから。でも、レコーディングしてください。素晴らしいスタジオです。ということで、そのアルバム、歌うから一曲お届けします。大貫妙子作詞作曲坂本龍一タンゴ。
捨てられた母郷の想い時の狭間をさまよう情熱空を映した瞳の色すべてをなくしすべてを手に入れバスへの店で踊るタンゴあなたの前ではただのどけ激しく不在にさいなまれて Un viaje sin luz Un mundo sin sol Anata を失ってなお追い求める夢の果てまで視線を拒まぬあなたのすべて裂けたドレスの甘い闇よ誘惑に咲く赤いバラよ結末のない愛の黄昏El sueño se fue de amor anata を失ってなお追い求める夢の果てまで遥かな旅へと La Plata の流れに身を任せ歌う待て茶を含めばああ La Tierra del Fuego 短い春が地の果てに香る Amor y dolor
universe. J-WAVE THE UNIVERSE 水曜日は大貫妙子がお送りしてきました。私への質問相談、こんなテーマで話してほしいなどなど、メッセージは番組ホームページのメッセージフォームからお願いいたします。そしておはがきの宛先は郵便番号 106-6188 J-WAVE THE UNIVERSE 水曜日大貫妙子宛まで、よろしくお願いします。 J-WAVE THE UNIVERSE、明日はくるりの岸田茂さんがナビゲーターです。ここまでのお相手は大貫妙子でした。